Pa duna apertura oficial na e torneo, mi a dal e promer servicio, asina oficialmente e torneo keda abri y di biaha e damanan a subi cancha pa warm up pa hunga nan promer wega. Pa e director di e torneo, contento cu e cantidad di inscripcion y pa otro aña lo organisa cuatro torneo pa esnan riba 18 aña. Pa prome bia nos ta organisa un torneo adulto y danki danki Dios Heineken ta orguyo pa sponsor e evenemento y ya dedica na Bo bo nomber bo sa. So nos ta nos ta hasi un siman special. Nos ta 44 deelnemers, ya, y e de bedoeling ta pa e kada bia nos ta organisa un torneo ta crece. So otro aña nos kier organisa cuater torneo. So bo mester cuminsa. Bo mester cuminsa. Bo mester cuminsa, si, pa si pa subi e tennis na Aruba atrobe, si. Lo ke bo mira cu e interes den damanan ta creciendo, no? E interes den damanan ta demasiado grandi, si. Esai ta hopi. Hopi bon. Nos tambe tin hopi, laat ik zeggen, hopi bon wegennan di Open A. So, y cada anochi tin of un dubbel of un single den, den A, Open A, so ta e mehor di Aruba, ta hungando y te cu djadomingo. Djadomingo ta e final di e dubbels A y dubbels B. So e ta bira tremendo y despues nos tin un, nos tin un barbecue. Y mariachi, of course, mariachi, pasobra abo ta cumpleaños, no? Henk, nos ta sigur cu e lo bira un bon torneo mirando cu esnan cu a inscribi ta bon jugadornan di tenis, no? Si, si, si. Esun ta inscribi tin ta ta cu smaak, e ta hunga y ya, e ya, kico mi bisa, mi ta gusta organisa cos asina. Y loke ta importante cu bo a mira cu tin seis spelers cu a mustra interes pa un torneo, no? Si, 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 si. Increíble, si. Ta hopi bon. Mi ta hopi contento cu esakinan. Y ya, e nos kier, nos kier hisa e tennis na Aruba y ya, si bo bo cuminsa organisa, e ta akinan. Poco poco ta bay yega. Poco poco ta yega, si. Bon, mañan e weganan ta sigui. Si bo tin tempo awe nochi ainda bishita Rebo Record Club, pero mañan nochi, mañan for di seis or weganan ta sigui. Despues noticia, mi ta hunga mañan, mi ta invita tur mi coleganan por un stoel special pa Aishel, paso e tin cu bin wak con e wega di tennis ta. Paso, nos a mira e core den Aruba Bank, mi sa tin cabuya pa trek e.